Roedd Dr ac yn Gwynllan Lake, cynnydd ymddeol, yn ddarllenydd yn adran y Gymraeg Prifysgol Abertawe. Yma wedi golygu gweithio nifer o gywyddwyr yr Oesoedd Canol ac roedd yn aelod o'r tîm y baratodd y golygiad electronig newydd o ganu Dafydd ac Gwilym. Yma wedi ymddiddori yn llenyddiaeth y 19fed ganrif ac wedi golygu casgliadau o faledu ac anterliwtiau gan awduron megis Hugh Jones o Langwm ac Elis y Cowper. Felly, Dr Cynwal, da ni'n edrych ymlaen yn eiddgar i'ch sgwrs a diolch yn fawr iawn am rannu'ch gwybodaeth efo ni bore yma. Bore da i chi gyd. Diolch am y gwahoddiad. Diolch am y cyflwyniad caredig. A mae'n braf cael eich cwmni chi gyd nad ydw i'n gallu gweld yr un enaid byw o mlaen i y chwaith. Iawn, felly Elis Wyn. Mewn gwirionedd, dyw Elis Wyn ddim yn gymwys i gael lle yn y gyfres yma o sgyrsiau sy'n dathlu cyfraniad yr eglwys i'r iaith Gymraeg i llen a'i diwylliant. Fe ddaeth gyrfa llenor i ben i bob pwrpas yn 1703 gyda chyhoeddi gweledigaethau y bardd cwsg. 2 flynedd wedyn y dechreuodd cyswllt ffurfiol Elis Wyn ar eglwys. Fe gafodd ei urddo yn ddiacon ac yna yn offeiriad wythnos yn ddiweddarach ym mis Rhagfyr 1754 a'i benodi yn 1755 yn reithor plwyfi Llandanog a Llanbedr ger llaw Harlech yn Sir Feirionnydd. Ond go brin y bydd unrhyw un yn gwarafyn rhoi sylw i awdur un o'n clasuron rhyddiaeth, un o weithiau mwyaf gwreiddiol i oes, ac un a ddarllenwyd gyda blas gan genedlaethau o Gymru. Yn ystod y ganrif cyn geni Elis Wyn, fe gyhoeddwyd rhyw 1 llyfr Cymraeg y flwyddyn ar gyfartaledd. Roedd y rhan fwyaf yn llyfrau crefyddol a defosiynol, llawer iawn yn gyfieithiadau o'r Saesneg, a rhan fwyaf o'r cyfieithiadau hynny yn ffrwyth llafur gwir eglwysig. Ni ddylai'r ffaith olaf ein synnu. Roedd llawer o'r gwir eglwysig hyn yn perthyn i deuluoedd bonheddig, neu o leiaf i deuluoedd a chanddynt fwy o foddion na'r preliw. O ganlyniad, roeddent wedi derbyn addysg mewn ysgolion gramadeg, a rhai wedi mynd ymlaen i astudio mewn prifysgol. I rydychen yr aeth y rhan fwyaf o'r Cymru. Byddai'n rhaid aros nes diwedd y 4edd ganrif ar 15 cyn cael coleg yng Nghymru. Yr eglwys oedd yr yrfa amlwg ar gyfer y rhai a ddychwelau i Gymru. Cynigiai'r yrfa honno fywoliaeth gysurus yn ôl safonau'r oes, ac amser i ddarllen ac i fyfyrio, amser hefyd i'w neilltuo i gyflawni gorchwyl heriol a llyfurus fel cyfieithu. Mae'r ystyriaethau hyn yn berthnasol pan ystyriwn gefndir a llafur Elis Wyn a Theophilus Evans y byddwn yn clywed mwy amdano yn ystod y bore. Roedd gan Elis Wyn gysylltiad â rhai o hen deuluoedd bonheddig ar Didwy ac Eifionydd. Fe'i ganed yn y Lasynys, cartref ei fam yn 1671. Mae'r tŷ cadarn a sylweddol hwn ar y chwith wrth i chi deithio ar y B4573 rhwng Harlech a Thalsarnau, ac mae'n arwydd diriaethol i ni heddiw o statws a chyfoeth ac amgylchiadau bydol Elis Wyn. Mae'r tŷ wedi ei adfer erbyn hyn, ac os na fuwch yno eisoes, daliwch ar y cyfle pan fydd y cyfyngiadau yn cael eu codi a phan fydd yn haws teithio ag aros nos. Nid yw plasty bychan Glyn Cywarch yn Nhalsarnau yn bell i ffwrdd. Gallai Elis Wyn arddel cyswllt â winiaid Glyn Cywarch drwy dad. Aeth Elis i Rydychen yn 1692 yn 11. Dychwelodd i'w gynefin a phriodi yn 1698. Yn 1755, fel y nodwyd, cafodd reithoriaeth Llandanog a Llanbedr, 2 blwyf sydd i'r de o Harlech. Yn 1711, ildiodd y 2 blwyf a derbyn reithoriaeth Llanfair. Yr oedd Llandanog a Llanbedr rhyw 5 milltir o'r Las Ynys, dim ond 2 milltir i ffwrdd yr oedd Llanfair, 2 milltir yn llai o deithio i'r eglwys felly.
Daliodd y swydd honno hyd i farw yn 1734 ac fe'i holynwyd gan ei fab Edward. Fe gofiwn am Ellis Wyn a'i gysylltu â 2 waith rhyddiaeth. Cyfieithiad y waith Jeremy Taylor, The Rule and Exercises of Holy Living yw'r cyntaf. Bu cylchrediad helaeth ei waith Taylor. Ymddangosodd gyntaf yn 1650 a chafwyd 15 argraffiad erbyn 1690. Mae cyfieithiad Ellis, rheol Buchedd Sanctaidd, a ddaeth o'r wasg yn 1751 yn llinach y gweithiau crefyddol a gyfieithwyd i'r Gymraeg cyn i oes ef, gwaith a barhaodd yn wir drwy gydol y 19fed ganrif. Roedd ffyniant yr eglwys yn bwysig yng ngolwg Ellis a'r cyfieithwyr y cyfeiriad atynt, a mynnau i gweld yn mynd o nerth i nerth. Ond yr oedd cyflwr ysbrydol i gyd Gymru yn fater o bwys iddo hefyd, ac mae'r cyfieithiad yn tystio i'r awydd i hyfforddi ac i esbonio, i roi'r Cristion ar ben y ffordd fel gallai fyw i fywyd yn unol â dysgeidiaeth y Beibl. Daeth y gweledigaethau o'r wasg 2 flynedd yn ddiweddarach yn 1753. O safbwynt gweithgarol llenyddol, ni bu'n gwbl segur wedi ei benodi yn rheithor. Goruchwyliodd argraffiad newydd o'r llyfr Gweddi Gyffredin a ddaeth o'r wasg yn 1710, testyn a byddai wedi cael ei ddefnyddio yn rheolaidd yng ngwasanaethau'r eglwys. Lluniodd rai cerddi hefyd, mai ar ôl i farw y gwelwyd y rhan fwyaf ohonynt mewn print. Y gweledigaethau yw'r gwaith a'i gwnaeth yn ffigwr mor bwysig yn hanes ein llen. Croesawyd y gweledigaethau o'r dechrau, a hynny ar gyfrif yr iaith, y cynnwys a'r arddull. Cafwyd 2 argraffiad yn ystod oes Ellis Wyn a 10 ar 20 ar hagor o argraffiadau yn ystod y 2 ganrif ar ôl i farw yn 1734. Cafwyd mwy nag 1 cyfieithiad i'r Saesneg. I'r rhai sy'n gwrando yn Saesneg, bydd y dyfyniadau yn dod o gyfieithiad Robert Gwynedd Davies 1897. Ei bod hi'n hysbys o'r dechrau pwy aluniodd y gweledigaethau, yn 1816 y gwelwyd Ellis Wyn ar y tudalen teitl am y tro cyntaf. Yn wahanol i reol Buchedd Sanctaidd, nid yw'r gweledigaethau yn gyfieithiad, ond nid yw'n waith cwbl o wreiddiol ychwaith. Wrth drafod gwaith Ellis Wyn, blynyddoedd lawer yn ôl erbyn hyn, mynnau Gwenallt ein atgoffa, nid oedd gwreiddioldeb yn un o'r unweddau llenor yn y 19fed ganrif. Roedd efelychu, addasu, ailbobi yn gyffredin ac yn gymeradwy. Os ydym am gyrchu llygad y ffynon, rhaid mynd i Sbaen ag at Los Suenos, gwaith gŵr o'r enw Don Francisco de Quevedo Villegas, a oedd yn byw rhwng 1580 a 1645. Bu ei waith ef yn cylchredeg mewn llawysgrifau yn lle cyntaf, yna fe gyhoeddwyd ac fe ddaeth yn hynod boblogaidd. Cafwyd 2 gyfieithiad i'r Saesneg, gan Roger Lestrange yn 1667 a John Stevens yn 1682. Testunau Saesneg Lestrange a Stevens a ddefnyddiodd Ellis Wyn. Yn hytrach na chyfieithu air am air, yr hyn a wnaeth ef oedd dewis a dethol. Mae'r madrodd Saesneg cherry-picking yn cyfleu natur i weithgarwch. Mabwysiadu, syniadau, disgrifiadau, sefyllfaoedd a chreu ohonynt gyfanwaith newydd sbon sy'n gwbl wahanol o ran ei gynnwys a'i ffurf i'r gwreiddiol. Mae dyled Ellis Wyn i Lestrange a Stevens yn amlwg, ond rhaid prysuro i ychwanegu nad hwy yw ei unig ffynonellau, tro at coll Gwynfa John Milton ac at taith y Pererin John Bunyan a benthyca ganddynt weithiau hefyd. Y breuddwydion byddai'r cyfieithiad o deitl y gwaith Saesneg, Visions sydd gan Roger Lestrange. Yn ei gyfieithiad ef, a gweledigaethau a ddewisodd Ellis Wyn yn deitlu waith yntau. Ynddo, mae Ellis Wyn, ymherson y bardd cwsg, yn cysgu, yn breuddwydio ac yn cael ei dywys i 3 lleoliad gwahanol,
Y byd sydd ohoni yw lleoliad y freuddwyd i'r weledigaeth gyntaf, a wni deyrnas angau yn yr ail ac i uffern yn y drydedd. Cawnolwg ar reiddioldeb ac ar ddyfeisgarwch Ellis Wyn pan edrychwn ar gynllun y cyfanwaith ac ar ffurf y gweledigaethau unigol. Roedd 7 gweledigaeth yn y gwreiddiol, 2 sydd gan Ellis Wyn. Roedd y gwreiddiol ar lawer ystyr yn ddigyswllt ar adrannau a'r angau a'r farn yn rhagflaenu'r adran ar y byd. Mae trefn Ellis Wyn yn fwy ystyrlon a chydlynol a'r naill yn arwain yn naturiol at y llall, y byd, wedyn angau, wedyn uffern. Mae'r 2 gweledigaeth yn dechrau mewn lle gwahanol ac yn wahanol hefyd o ran amser. Ar ddechrau'r weledigaeth gyntaf, yr ydym ar un o fynyddoedd Cymru, yn edrych dros fôr Iwerddon. Mae enwi Glyn Cywarch, cartref hanafiaid yr awdur ochr i dad, a Chadair Idris yn lleoli'r ail yn Sir Feirionnydd. Yr ydym ychydig ymhellach i ffwrdd erbyn y drydedd sy'n agor ar lannau Afon Hafren, ond yn dal o fewn ffiniau Cymru. Fe welwch yn syth y modd yr oes Ellis Wyn stamp Cymraeg ar ei ddeunydd. Ni byddai'r darllenwyr yn dychmygu am eiliad fod i'r gweledigaethau gynsau lestron. O ran amser, mae hi'n haf yn y weledigaeth gyntaf, rhyw brynhawngwaith teg o ha hir felyn tesog, tymor llawnder a pherffeithrwydd. Erbyn diwedd yr rhan hon fodd bynnag, sylweddolwn nad yw popeth mor llewyrchus ag sy'n ymddangos ar y dechrau. Gaeaf yw hi yn yr ail, ac mae'r adeg hon o'r flwyddyn yn paratoi'r ffordd naturiol ar gyfer yr ymweliad a theyrnas angau. Gwanwyn yw hi yn y weledigaeth olaf, y tymor pan fydd bywyd newydd ac egni newydd yn cynniwair ar ôl llymder y gaeaf. Caiff y darllenydd gryn ysgytwad o sylweddoli mae taith i erchyllderau uffern sydd o'i flaen y tro hwn. Mae i bob gweledigaeth ei thirwedd unigryw hefyd. Mae'r byd wedi ei gwasgu a'i gynrychioli gan ddinas ac yn ddiffyrdd a strydoedd, adeiladau, llysoedd, pyrth a thrysordau, ynghyd ag eglwys sy'n rhan o'r ddinas ond eto ar wahân. Cerrig beddau, esgyrn, coed diw, llyffantod a llyngir sydd i'w gweld yn Nheyrnas Angau, ac mae pob dibyn a llethyr, pob twll a gogodd yn uffern yn gogwyddo tuag i weired. Mae'r iaith a ddefnyddiodd Ellis Wyn yn wedd arall ar ei wreiddioldeb. Ceir yn y gweledigaethau fel y gallech ddisgwyl lawer o ddisgrifio. Mae'r eirfa yn y rhannau hyn yn gyfoethog, y brawddegau yn hir ac amalgymalog, a phob cymal yn ei le ac yn cyd-asio. Dyma nodweddion y cyfeithiadau a gafwyd cyn dyddiau Ellis Wyn a gallwn olrhain ei eirfa a'r arddull i gyfansoddiadau Cain pen ceirniaid yr Oesoedd Canol ac i Feibl William Morgan. Dyma'r disgrifiad o lys y brenin angau yn yr ail weledigaeth. A dwi'n meddwl mod ymhwynt pŵer i wedi ymddangos o rywle yn y fan yma fe a'i mlaen yn syth i'r dyfyniad os gallai. Na, dyw hwnna ddim yn symud, felly fe anghofio ni am hwnna. Dyma'r dyfyniad felly o lys y brenin angau yn yr ail weledigaeth. A phen glogau dynion y gwnelsid y muriau, a'r rheini'n sgyrnygu danedd yn erchyll. Di oedd y clai wedi ei gyweirio trwy ddagrau a chwys, a'r calch oddi allan yn frith o phlem a chrawn, ac oddi fewn o waed digoch. O esgyrn morddwydydd, sef coesau morddwydydd dynion y gwnelsid holl bilerau'r neuadd, a philerau'r parwr o esgyrn y coesau a'r lloriau yn un walfa o bob cigyddiaeth. Ond nid dyma'r unig iaith a welir. Ceir yn y gweledigaethau hefyd lawer iawn o ddeialog. Yn wir, mae rhagor na hanner yr ail weledigaeth ar ffurf ymddiddan. Ar ei deithiau, daw'r bardd gwsg wyneb yn wyneb a phob math o gymeriadau a bydd yn sgwrsio a hwy. Ond mae iddo hefyd gydymaith sy'n ei dywys i'r byd, i deyrnas angau ac i uffern.
Un peth difyr yn y gwaith yw'r berthynas rhwng y bardd cwsg a'i dywysydd. Mae'r bardd cwsg wrth reswm yn deithiwr amhrofiadol. Mae popeth a wel yn newydd ac yn ddiethyr, ac mae'r cwestiynau a holir yn lleng. Yn ara meddai'r angel un cwestiwn ar unwaith. Trwy'r cwestiynau a'r atebion, y caiff y bardd cwsg a ninnau'r darllenwyr ddysgu am y mannau yr ymwelir â hwy. Ond, o dipyn i beth, daw'r teithiwr yn fwy hyderus, ac fe'i gwelwn yn ymateb i'r bobl a wel ac i'r sefyllfaoedd ei caiff ei hun yn ddynt. Rhannwn i fraw a'i arswyd, i syndod, i gydymdeimlad a'i falchder. Yr iaith lafar a holl naturioldeb ei geirfa a'i rythmau yw cyfrwng y sgwrsio. Mae yma ffraethineb parod sy'n dod â gwen i'r wyneb. Mae'r brawddegau yn fyr ac yn fachog, yr edrychiadau yn niferus, a'r eirfa liwgar ar y tro yn gwrs a ffriddaidd. Defnyddir geiriau fel ffŵl, penbwl, gwyddan sef gwrach, nid cadw rhywun o hyd braich a wna'r bardd cwsg, ond o hyd fy hun. Mae'r cyfeirio at fyrgyn, sef corff neu gelain, yn gwbl amharchus, fel mae'r sôn am gachdi Lucifer. Nid yw'r teithiwr yn cael amser i oedi a hamddena. Bydd un olygfa neu sefyllfa yn dilyn y llall rhywbyd i res. Y mae ymadroddion llafar fel chwipyn a chwap ar hynny ar y gair yn cyfleu'r symudiad staccato i'r dim. Roedd Ellis Wyn yn torri tir newydd drwy wneud y fath ddefnydd o ffurfiau'r iaith lafar yn y gwaith rhyddiaeth. Mae'r gweledigaethau yn llawn o bobl. Dosbarthiadau sydd yma yn hytrach nag unigolion. Un peth sy'n rhoi undod i'r gwaith yw ein bod yn dilyn y dosbarthiadau hyn o'r naill leoliad i'r llall, o'r naill gyflwr i'r llall. Pwy sydd yno felly? Mae'r rhestr yn hirfaeth. Fe welwn lawer iawn o gyfreithwyr a swyddogion y llys, ceir siopwyr, masnachwyr, tafarnwyr, porthmyn a llogwyr, sef rhai sy'n bethga arian ac yn codi llog, lladron a llofryddion. Down wyneb yn wyneb am merched. Rhai y mae lle i amau ei diwirdeb, rhai yn treulio'u hamser o flaen y drych yn ymbincio, eraill yn meddwl am ddim ond i dillad a'i hategolion. Mae yno feirdd ac rwy'n mentro dweud mae yno ambell o ffeiriad. Mae yno ffidleriaid a meddwon lu. Mae'r holl ddosbarthiadau hyn yn cael eu cysylltu â'r byd neu ar ddinas ddihenydd fel y gelwir hi, oherwydd ei camweddau. Cosb am gamwedd a phechod yw teyrnas angau, lle y gyrrir hwy yn yr ail weledigaeth a giffern wedi hynny. Gwaith crefyddol a didactig yw gweledigaethau'r bardd cwsg yn ei hanfod. Ceir sylwebaeth ar fywyd yr oes, ar werthoedd ac ymddygiad, a dangosir bod y cyfan yn wrthyn. Mae tynged y rhai sy'n cael eu disgrifio yn rhybudd felly i eraill, yn anogaeth glir i edifarhau, i newid a gwella a byw bywyd bucheddol. Yn hynny o beth, gellir cyfosod dau waith rhyddiaeth Ellis Wyn bod gwahaniaethau pendant rhyngddynt. Yr hyn a wnair yn y cyfieithiad rheol buchedd sanctaidd yw cynnig arweiniad ar ffurf reolau neu ganllawiau ymarferol ar gyfer y Cristion wrth fyw i fywyd o ddydd i ddydd. Hynny yw yr hyn y dylai i wneud. Disgrifir yr ymddygiad cywir wrth godi yn y bore, wrth weithio, wrth fwyta, wrth oruchwylio i deulu a'i weision, wrth noswylio. Pwysleisio'r hyn na ddylid i wneud a wneir yn y gweledigaethau, ac amlygu canlyniadau dilyn bywyd aniwiol. Mae'r anogaeth yn glir ar ddiwedd yr ymweliad a theyrnasangau yn yr ail weledigaeth. Nid oeddwn ni ond ysbio o hirbell, ac eto mi awelais fwy o erchylltod arswydus nag a fedrai rwan i dreithi. Dychwelodd fy enaid i'w chynefu'n swyddau, a bu lawen iawn yng ngweld fy hun eto ymysg yr ai byw. A bwriedais fyw wellwell,
gan fod yn asmwythach gen i gan blynedd o gystydd caledu, can blynedd o gystydd yn llwybrau sancteiddrwydd na gorfod gweld cip arall ar yr chylltod y noson honno. A'i Welsh-wyn yn llwyddo i sicrhau newid a gwellhad. Dyma bwnc y bu cryn drafod a dadlau yn ei gylch. Prif arf yr awdur yw ei ddychan, ac ni all neb amau i feistrolaeth ar y cyfrwng hwnnw. Wrth iddo ddarlunio ymddygiad aelodau'r dosbarthiadau soniwyd amdanynt, gan fanylu ar ei pryd a'i gwedd i'r stymiau i dull o siarad. Dyma un camio bychan, y bydd angen chydig o esboniad. Llawer ysgogyn rhygyngog a allai rydyllo ffa wrth wynt i gynffon. Cadi ffan yw ysgogyn, un sy'n ymddwyn yn ferchetaidd. Un a'i gorff yn symud i gyd yw rhygyngog, gair sy'n cael ei gysylltu â cheffylau fel arfer, ac ystyr rhydillio yw hidlo. Y syniad yma yw fod yr unigolyn hwn yn cerdded yn fawreddog mewn ffordd sy'n tynnu sylw pawb. Mae holl aelodau ei gorff, ond i gynffon yn benodol, sef i ben ôl, yn mynd i gyd, yn union fel pai rhywun yn ysgwyd gogor mwyn hidlo grawn. Yn wir, mae symudiad i ben ôl mor nerthol nes gwneud i ni feddwl am wyntyll neu ffan enfawr sy'n cynhyrchu gorwynt fel nad oes angen rhydill o gwbl. Yr un pryd, y mae gwynt i gynffon yn awgrymu bod rhyferthwy o awyr drwg yn tarddu o'i ben ôl. Mae'r cymeriad hwn yn edrych yn urddasol, ond ni byddech am fod yn rhy agos ato, ac yn sicr ni byddech am gerdded y tu ôl iddo. Mae'n amlwg fod rhannau fel y rhain yn destun mwynhad a difyrwch i'r darllenwyr. Mae'r dychan yn peri bod unigolion a'i nodweddion yn dod yn destun dirmig a chwerthin. Maent yn dod yn ffiaidd yn ein golwg. Y drafferth gyda dychan yw ein bod yn gwenu wrth weld ymddygiad y cymeriadau, ond gweld eraill yr ydym, nid ein gweld ein hunain. Nid yw o anghenraid yn arwain at newid a gwella. Ac mae yma hefyd rannau comig. Meddyliwch mewn difrif calon am y cymeriad medlewr, sef un sy'n hel clecs, yn dweud wrth y brenin Lucifer yn uffern bod rhai o'i weision wedi bod yn esgeiluso eu dyletswyddau, wedi bod yn cysgu ar y job. Y mae i'r gweledigaethau amcan difrifol, sef gwella buchedd, ond nid yw'r neges o anghenraid yn cyrraedd adref. Fe drawodd Emrys ap Iwan yr hoelen ar ei phen, drwy gymharu Ellis Wyn a threfnwr angladdau. I wyneb yn ddwys, i lais yn crynu, mae'n codi cadach neu hances at ei wyneb, nid i sychu deigryn, ond i guddio gwên. Gobeithio i'r sylwadau hyn eich argyhoeddi y gall darllenwyr heddiw gael blas ar waith Ellis Wyn, bod tair canrif wedi mynd heibio pan welwyd y gweledigaethau mewn print am y tro cyntaf. Os byddwch yn troi at y gweledigaethau, fe fydd sawl peth sy'n taro y darllenydd cyfoes heddiw. Oes y safbwyntiau eithafol yw hon, ac nid yw'r celwyddau a'r newyddion ffug sy'n cael eu teulu ar led yn gwneud dim i ddod ar ddau begwn yn nes at ei gilydd. Yn y cyd-destun hwn, mae pob beirniadaeth sy'n cael ei chynnig mewn ysbryd adeiladol yn cael ei dehongli yn her ac yn ymosodiad maleisus. Efallai fod y gweledigaethau'n awgrymu mai felly y bu hi erioed, oherwydd rhaid gydnabod mai awdur pur anoddefgor yw Ellis Wyn, yn enwedig mewn materiol crefyddol. Roedd yn eglwyswr balch a oedd yn deyrngad i'r goron a'r llywodraeth, ac nid oedd ganddo air da i'w ddweud am sectau a chrefyddau eraill. Mae'r ffaith fod y bardd cwsg yn dod ar draws yr rhain ar ei deithiau, a'i bod yn dod yn wrthrychau ei ddychan yn adrodd cyfrolau. Pobl ysgubor yw'r ymneilltuwyr, cŵn mudion yw'r crynwyr.
Nawr, pab a'i ganlynwyr o dan y lach dro ar ôl tro, ac nid oes ymgais i fygu'r casineb tuag atynt. Mae Ellis Wyn yn gwbl un llygeidiog hefyd yn yr ystyr fod pob un sy'n cael ei ddisgrifio yn ddrwg, waeth beth yw ei gamwedd. Nid oes ymgais i wahaniaethu nac i raddoli. Mae pob un ar ei ffordd i uffern. Pwy fyddai Ellis Wyn yn ei rhoi yn Nheyrnas Angau ag uffern pe bai'n sgrifennu heddiw? A phe byddech chi sy'n gwrando bore yma yn llunio gwaith fel y gweledigaethau, pa fath o ddosbarthiadau byddech chi yn dewis i disgrifio? Rydym yn darllen yn feunyddiol am wleidyddion diegwyddor sy'n defnyddio pwrs y wlad i lenwi pocedi cyfeillion a'i cefnogwyr, am werthwyr cyffuriau sydd nid yn unig yn dinistrio bywyd ond yn ymosod a lladd mwyn diogelu eu cyfran o'r farchnad, am sgamwyr sy'n dyfeisio twyll ar ôl twyll i ddwyn arian yr rhaid i niwed. Lladron pen ffordd oedd y bygythiad yn oes Ellis Wyn, ond lladron pen ffôn yw'r felltith heddiw. Mae gan gymdeithas gwestiynau difrifol i'w ystyried ar fater cyfraith a threfn, ar natur a swyddogaeth cosb. Mae'r gosb am bechod yn Nheyrnas Angau ac yn uffern Ellis Wyn yn cyfateb i'r drosedd. Dyma dynged y meddwyn a'r butain yng ngeiriau cwbl ddiflewyn ar dafod yr awdur. Rhwym o'ch y ddau, wyneb yn wyneb, gan ei bod yn hen gyfeillion, a briwch i'w wlad y tywyllwch, a chwyded ef i'w cheg hi, pised hithau dan i'w berfedd ynte hyd ddydd farn. Un peth sy'n sicr, mae angen mwy na dos o ddychan mwyn gwella ein cymdeithas ni heddiw. Diolch am wrando am yn ddrwg gen i am y drafferth gyda'r pwynt pŵer. Diolch yn fawr iawn, Dr Cynwal. Y peth gwych am y ffaith bod ni'n recordio hwn ydy, fedrwn ni dorri allan unrhyw hiccup fel yna, felly bydd o'n edrych yn hollol smooth ar dudalen wefan yr Eglwys yng Nghymru. Diolch yn fawr iawn, da ni wedi cael gledd yn barod bore yma do, ac wedi cael yn synnu mewn ffordd ynglyn â'r hen waith yma, o'n i ddim rili'n gwybod lot am y gwaith, ond wedi cael yn ysgogi ddarllen o eto ac meddwl unwaith eto am y pynciau mae o wedi godi hefyd. Mae yna gwestiwn wedi dod i fewn. Ella bod ni dechrau atab hwn erbyn diwedd o'ch sgwrs i fod yn onest. Ond y cwestiwn ydy, mae'r gweledigaethau'n swnio'n eitha gwahanol o ran strwythur ac arddull i waith Jeremy Taylor a gyfieithwyd gan Ellis Wyn, ond eto gyda'r bwriad cyffredin o annog gyda'r llenwyr i fyw ddychau sanctaidd. Beth tybed sydd gan waith Ellis Wyn i'n herio a'n cymell ni heddiw fel eglwys a chymdeithas? Ai cwestiwn i fi hwnna, neu cwestiwn i bawb? Wel, anyway, mae hwnna'n gwestiwn mawr. O'n i'n gorffen drwy awgrymu fod Ellis Wyn yn berson eitha un llygeidiog o ran y ffordd mae yn edrych ar bob math o drosedd a chamwedd a phechod ac yn lliwio pawb gyda'r un drwsh. Beth nes i ddim sôn amdano ydy yr unig dda yn y gweledigaethau yn ôl Ellis Wyn yw yr eglwys. Yr uchafbwynt yn yr olygfa gyntaf, mae wedi gweld y byd i gyd, mae'n cyrraedd yr eglwys ac eglwys Loegr yw honno a'r frenhines Ann sydd yna ar ei gorsedd yn rheoli y wladwriaeth a'r eglwys, a dyna fel y paragon, dyna'r ddelfryd a'r bygythiad i Deyrnas Angau ar ddiwedd y weledigaeth unwaith eto yw
Prydain a'r eglwys. Felly mae Ellis Wyn yn eglwyswr teyrngar iawn ac mae'n wleidyddol yn deyrngar iawn i'r drefn hefyd. Dyna'r unig beth wedi am Ellis Wyn. Dwi ddim yn meddwl falle mae'n lle i'w mynd ymlaen i ateb y cwestiwn hwnnw'n llawn o falle cawn ni drafodaeth ar hynny yn nes ymlaen. Felly doedd o ddim yr ecumenydd mwyaf lle nag oedd? Doedd ganddo ddim i ddweud wrth unrhyw sect arall, roedd e'n llawdrwm iawn arnyn nhw, roedd e'n anoddefgar fel yr awgrymes i, roedd e mor ffyddlon, mor deyrngar i'r eglwys, doedd e ddim yn gweld unrhyw rinwedd o gwbl yn y sectau eraill. Mae e'n cyfadde fod rhyw gymaint o dda ynddyn nhw i gyd, ond i beirniadu nhw y mae mewn gwirionedd, nid i cymeradwyo nhw. Diolch. Mae gennym ni nifer y gwestiynau diddorol newydd ddod i fewn wan. Un person yn dweud, diolch yn fawr iawn i chi am eich papur. Oes gennych unrhyw awgrym i Ellis Wyn deimlo tensiwn wrth dynnu gymaint ar weithiau gan Biwritaniaid anghyffurfwyr fel Vineyard a Milton? Roedd Ellis Wyn, roedd e'n tynnu weithiau, tynnu i syniadau o bob math o gyfeiriadau. A be dwi wedi ceisio i bwysleisio ydy fod na elfen helaeth iawn o ddwyn, lle'n ladrad yw'r gair heddiw wrth gwrs, ond roedd hynny yn norm yn y 19fed ganrif. A Ellis Wyn wedi tynnu'r syniadau o weithiau roedd e wedi darllen yn cynnwys Taith Brerin, Pilgrim's Progress, Vineyard, gwaith Milton ac yn y blaen. Un pwynt diddorol sy'n codi pan ymddangosodd y gwaith gyntaf. Gweledigaethau y Bar Cwsg, yr rhan gyntaf. Chafwyd ddim ail ran, a mae yna ddyfalu wedi bod beth yn union fyddai'r ail ran honno pe bai Ellis Wyn wedi mynd ati a gorffen beth bynnag oedd ar ei feddwl. Yn y weledigaeth sydd wedi ymddangos, mae gyda ni'r y byd drwg, mae gyda ni angau sy'n eto'n llawn o bobl ddrwg a uffern sy'n cael eu cosbi. Yr awgrym ydy y bydde Ellis Wyn wedi llunio 2 gweledigaeth yn darlunio y gwrthwyneb i hynny, sef y deyrnas y byd yn cynnwys bobl da. Yn y weledigaeth gyntaf, dim ond un dyn bach da sydd yna yn mynd tuag at yr eglwys, a mae golwg drist iawn arno fe i ddweud y gwir, ond fydde'r gwaith pe bai wedi cael ei gwblhau, wedi disgrifio'r byd da, wedi disgrifio teyrnas angau, hynny yw rai bydde, mae pawb yn marw, ond y rhai fydde wedi dilyn bywyd da, beth byddai tynged nhw, a wedyn yn hytrach nag angau yn y weledigaeth ola, uffern yn ddrwg gen i yn y weledigaeth ola, darlun o'r nefoedd fydde wedi dod yn y fan yna. Ond chafwyd mo hynny, ar hyd y canrifoedd falle fod awduron ag artistiaid, beirdd a rhyddiaethwyr wedi cael mwy o hwyl ar ddisgrifio y gweddau negyddol yn ytrach na'r gweddau cadarnhaol. Yn sicr dyna beth mae Ellis Wyn wedi wneud, y darlun negyddol sy'n cael ei darlunio. Fel yr awgrymes i, o'n i'n tybio falle fod Ellis Wyn yn gwneud hynny gyda rhyw wen ar ei wyneb hefyd. Ond chafwyd ddim ail ran i gweledigaethau Bardd Cwsg, fod yna awgrym bod Ellis Wyn wedi meddwl am wneud hynny yn y lle cyntaf. Diolch. Mae Estyn Daniel efo'r sylw yma, efallai y dylid ystyried comedi dwyfol dante hefyd ymysg dylanwadau ar wreiddiol y Bardd Cwsg, neu efallai Bardd Cwsg ei hun. Yn y comedi, arweini'r dante i uffern i ddechrau ac i'r nef yn y diwedd gan neb llai na fyrsyl. Felly, dwi'n gwybod sut ydych chi'n ymatab i sylw Estyn y fanna. Mae hwnna'n cysylltu â sylw nes i ryw funud yn ôl ynglyn â ffaith fod yna ddisgrifiadau o angau ag uffern. Mae hwnnw'n sicr yn sylw teg iawn. Roedd yna lenyddiaeth yn ymwneud â gweledigaethau a breuddwydion ac yn ymwneud ag angau ag uffern hefyd. Felly mae'r gweledigaethau yn rhan o'r un darlun eang hwnnw. Mae'n arwydd y cael fel y sonioch chi, mae bardd sy'n tywys
Dante. Bardd cwsg, wel roedd y bardd cwsg yn fardd o Gymro cyn dyddiau Elis Wyn. Rhyn naeth Elis Wyn wrth ddewis yr enw bardd cwsg oedd mabwysiadu enw bardd Cymraeg oedd wedi bod yn byw yn yr Oesoedd Canol, ac i ddweud y gwir, mae Elis Wyn yn dod wyneb yn wyneb ar bardd cwsg ar ei deithiau, a dyw'r bardd cwsg gwreiddiol ddim yn hapus o gwbl gydag Elis Wyn am ei fod e wedi dwyn ei enw ac yn teimlo bod e wedi gwneud cam ag e drwy ddwyn ei enw. Felly mae yna rhyw gamio bychan hyfryd lle mae'r bardd cwsg yn ei Elis Wyn yn dod ar draws y bardd cwsg gwreiddiol. Ond sylw Iestyn, ynglyn â Dante'n cael ei dywys gan fardd, mae'r bardd cwsg yn y testun Cymraeg hefyd yn mynd ar ei deithiau drwy'r byd i deyrnas angau ac i uffern hefyd. Diolch. Mae gen i un cwestiwn rwan cyn i ni fynd am brec bach, a dwi'n gwybod byddech chi, Dr Cynwal, yn fodlon siarad yn anffurfiol yn yr ystafell Zoom, wedyn byddwch ynglyn â rhai'r pethau yma hefyd. Gret. Iawn. Un cwestiwn olaf. Oes unrhyw wybodaeth am y math o dderbyniad a gafodd y gweledigaethau gan y gynulleidfa ddarllen yn ei oes ei hun? Oes, fe argraffwyd y gwaith fwy nag unwaith, 10 ar 20 o argraffiadau yn ystod y cyfnod yn dilyn oes Elis Wyn. Un peth, a dim ond un wedd ar y derbyniad a gafodd gweledigaethau bardd cwsg, fe ddaeth sawl syniad yn gweledigaethau i'r amlwg mewn gweithiau eraill, yn enwedig mewn llenyddiaeth boblogaidd ac mewn baledi. Llenyddiaeth boblogaidd yn y 19fed ganrif roedd anterliwtiau yn boblogaidd iawn. Luniodd Tom Mornant, un o'r anterliwtwyr mwyaf adnabyddus, un o'i anterliwtiau yn seiliedig ar y weledigaeth gyntaf, lle mae'r bardd cwsg yn dod i'r byd. Mae yna 2 stryd yn benodol yn y byd, ac mae Tom Mornant yn llunio anterliwt yn seiliedig ar yr un syniad hwnnw. Un o'r strydoedd oedd balchder, yna ddisgrifiad o'r bobl yn stryd balchder, ac yn y baledi mae yna ddisgrifiadau o falchder sy'n adleisio yn agos iawn union eiriad Elis Wyn yn ei weledigaethau. Felly roedd awduron anterliwtiau, awduron baledi wedi darllen y gweledigaethau ac yn eto llên ar data, os mynnwch chi, yn dwyn yn beddyca, nefelychu, yn ailadrodd geiriau, union eiriau, syniadau ac yn y blaen yn ei gweithiau nhwythau hefyd. Yn sicr roedd y gweledigaethau wedi dod yn boblogaidd iawn yn ei oes. Mae'r ffaith i fod e wedi cael ei ailgyhoeddi gan nifer o weithiau yn dangos hynny yn glir iawn. Diolch yn fawr. Wel, mae gen i da ni wedi rhedeg allan amser, ond da ni wedi cael bore difyr iawn. Diolch yn fawr iawn i chi, Dr Cynwal, a diolch yn fawr iawn i chi am roed dechreuad mor wych i ni ar gyfer ein gwebinar y bore yma. Diolch yn fawr. Dwi'n falch iawn o groesawu yr athro Hugh Price sydd yn mynd i'n anech ni rwan, a mi o yn mynd i drafod iechawdwriaeth, rhagluniaeth a hanes, Theophilus Evans a drych y prif oesoedd. Roedd Hugh Price yn athro hanes Cymru ym Mhrifysgol Bangor, lle mae bellach yn athro emeritus. Ei 2 brif faes yw hanes Cymru'r Oesoedd Canol a hanesyddiaeth Cymru. Ymhlith y gyhoeddiadau y mae Native Law and the Church in Medieval Wales, golygiad o ddogfennau'r tywysogion The Acts of Welsh Rulers, tywysogion, a J.E. Lloyd and the Creation of Welsh History. Mae'n gorffen cyfrol ar sut mae hanes Cymru wedi ysgrifennu ar oesoedd canol cynnar i ddechrau'r ganrif bresennol. Felly, diolch yn fawr, athro Hugh. Diolch yn fawr iawn am y cyflwyniad caredig a'r gwahoddiad hefyd i gymryd rhan yn y gwebinarau yma. Fe driai rannu'n sgrin. Na ni, gobeithio bod pawb yn gallu gweld y sleidiau nawr. Yn 1716, fe gyhoeddodd
gŵr ifanc, 20 oed a'i fryd ar ddod yn y ffeiriad yn Eglwys Loegr, y llyfr mwyaf poblogaidd ar hanes Cymru ers gwaith Sieffre o Fynwy yn y 18fed ganrif. Teitl y gyfrol oedd Drych y Prif Oesoedd, sef yr oesoedd cynhara. I awdur o Theophilus Evans a aned yn 1693, yn aelod o deulu bonheddig o dde Sir Aberteifi, a fu nodedig am ei gefnogaeth i'r goron yn ystod y rhyfeloedd cartre. Fe ganiatáu i gysylltiadau boneddigion yn yr ardal ymddiddorau mewn hynafieithau, a iddo feithrin diddordeb yn llenyddiaeth a hanes Cymru. Ac fe elwain arbennig ar gael mynediad i lawysgrifau a llyfrau printiedig llyfrgelloedd yr Achyddwr, William Lewis o Lwynderw ym Mhlwy Llangeler yng Ngogledd Sir Gar, a Samuel Williams, vicar Llandyfriog yhydig i'r Gogledd Orllewin o'r fan honno, a thad yr hynafieithydd Moses Williams, byddai'n ei grybwyll eto nes ymlaen. Mae gafel Theophilus Evans ar yr iaith Ladin yn awgrymu ei fod wedi derbyn addysg ffurfiol, efallai yn ysgol ramadeg Caerfyrddin, nad oes tystiolaeth iddo fynd i brifysgol. Urddwyd Theophilus yn offeiriad yn 1718, a threuliodd y rhan fwyaf o'i yrfa hyd i farw yn 1767, yn ficer neu'n rheithor nifer o blwyfi yn Sir Frycheiniog, ar wahân i gyfnod yn olynydd i Samuel Williams yn Llandyfriog yn y 1720au. Yn weinidog a phregethwr ymroddedig, fe sgrifennodd lawer o weithiau crefyddol, y rhan fwyaf ohonynt yn Gymraeg. Mae'n ymgais i hybu'r hyn a ystyriai'r unig wir grefydd, sef protestaniaeth Eglwys Loegr. Does dim syndod, felly, i fod yn drwm i lach, nid yn unig ar gatholigion, ond hefyd ar ymleithtiaeth a'r mudiad Methodistaidd y dyfai yn ystod ei oes, agwedd a adlewyrchir yn ei lyfr Saesneg mwy sylweddol, sef The History of Modern Enthusiasm. Felly agweddau anoddefgar tebyg iawn i rai Ellis Wyn, fel y clywsom gan Cynfael yn gynharach. Llyfr crefyddol o Drych y Prif Oesoedd hefyd, mae hanes oedd cyfrwng i neges. Beth oedd y llyfr felly, a beth oedd i arwyddocad? Y peth cyntaf i'w bwysleisio yw bod Theophilus Evans wedi cyfuno dwy agwedd bwysig ar ddealltwriaeth y Cymru o'i hanes. Y naill yn tarddu o'r oesoedd canol, y llall o gyfnod y diwygiad Protestanaidd, sef gwreiddiau gogyneddus y Cymru fel disgynyddion y Britaniaid a gollasau sofraniaeth dros Ynys Brydain oherwydd eu pechodau, a dehongliadau o'r diwygiad Protestanaidd fel adferiad rhagluniaethol o'r Eglwys Frytanaidd hynafol, a fu'n annibynnol ar Rufain yn wreiddiol, ac felly'n Eglwys Protestanaidd i bob pwrpas. Ond fe asododd ei stamp arbennig ar y syniadau hyn mewn arddull bywiog a gyfeilgar, nodweddion y gyfrannodd yn fawr at boblogrwydd y gwaith. Cyhoeddodd Theophilus Evans ddau fersiwn o'r llyfr fel y gwelwch yma ar y sgrin, yr un cyntaf yn 1716 ac un diwygiedig hirach yn 1740. O ran i gynnwys, yr ychwanegiad pwysica i'r ail fersiwn oedd manylion pellach am hanes honedig y tywysog Madog a Owain Gwynedd yn darganfod America ar ddiwedd y 18fed ganrif. Hanes oedd wedi magu arwyddocad gwleidyddol newydd, diolch i ryfel Prydain Fawr yn erbyn Sbaen yn y Caribi. A hanes yr hylaethwyd yn ddylanwadol arno drwy gynnwys adroddiad o ddiwedd yr ail ganrif ar 15 am Indiaid Cymraeg ei iaith, a bortreadwyd gan Evans yn bobl gymysg i hil a ddisgynasau oddi wrth yr ymfudwyr Cymreig canoloesol a brodorion America. Ond ar ôl dyddiau Theophilus y daeth i lyfr yn wirioneddol boblogaidd,
wrth i'r ail fersiwn gael ei ail-argraffu 17 o weithiau rhwng y 1790au a diwedd y 4eg ganrif ar 15, yn ogystal â'i gyfieithu i'r Saesneg yn yr Unol Daleithiau yn 1834. Am dros ganrif felly, dyma'r llyfr mwyaf poblogaidd ar hanes Cymru, hyd yn oed os mae fel clasur llenyddol a darllenwyd e'n benna, fel mae Robin Chapman wedi dadlau. Y bore yma fodd bynnag, byddai'n canolbwyntio ar yr argraffiad cyntaf yn 1716 a ail-gyhoeddwyd yn hwylus gan Garfield Hughes yn 1961. Cyfrol o ryw 300 tudalen yw hi, wedi rhannu'n 2 ran. Fel gwaith uchelgeisiol felly, i Theophilus i ddisgrifio fel llyfryn mewn un man. Bod amcanion y gwaith yn weddol glir yn gyffredinol, fel y cawn ni weld, allwn ni ddim ond dyfalu pam y penderfynodd Theophilus i sgrifennu ar yr adeg nath e. Efallai daw un cliw yn y cyflwyniad Lladin i Adam Otley esgob tu ddewi, y gwelwch yna ar y chwith, sy'n agor y gwaith. Yn ogystal â dangos gallu'r awdur fel Lladinwr, roedd iaith y cyflwyniad yn ddewis ymarferol gan nad oedd Otley brodor o Sir Amwythig yn medru'r Gymraeg. Eto, fe'i hystyrir yn un o esgobion mwyaf effeithiol Cymru'r 19eg ganrif. Yn wahanol i nifer, fe breswyliau yn ei esgobaeth yn rheolaidd, gan gynnal 3 ymweliad ohoni yn ogystal a chefnogi offeiriad Cymraeg a noddi llenyddiaeth Gymraeg. Dyma Theophilus felly yn ceisio ennyn nawdd yr esgob i'r llyfr, mwyn i gadw'n ddiogel rhag a dyfynnu niwed y meleisus, gan grynhoi'r cynnwys a phwysleisio fod yr esgob yn olynydd clodwiw i ddewis sant, sy'n cael ei ddisgrifio, mae'r dyfyniad ar y sgrin mewn cyfieithiad, fel amddiffynwr mwyaf angerddol crefydd uniongred, nodwedd a grisialau amcan y drych i hun. I bod yn anhybygol iddo sgrifennu'r llyfr mwyn hybu i yrfa eglwysig, gas y gwaith Saesneg gellir dadlau wedi ateb y galw hwnnw well, gellir mentro bod y Theophilus ifanc yn awyddus i wneud argraff trwy ddangos i ddawn fel awdur ag ysgolhaig a'i ymroddiad fel eglwyswr mewn gwaith sylweddol y bydde'n gymeradwy gan yr esgob. Byd y fo am hynny, gallwn awgrymu'n ogystal fod Theophilus Evans wedi gymell i sgrifennu'r llyfr nid yn unig oherwydd i ddiddordeb mawr yn hanes y Cymru a hanes yr eglwys, ond hefyd mwyn manteisio ar y diddordeb mewn hanes ymhlith darllenwyr Cymraeg. Amlygwyd enghraifft gan ddeunydd hanesyddol rhai almanaciau ers diwedd yr ail ganrif ar 15. Efallai bod poblogrwydd deunydd o'r fath ymhlith darllenwyr tebygol y drych, sef mae'n debyg ffermwyr a chrefftwyr llythrennog yn hytrach na'r gwerinos tlawd y cyfeirir atynt o dro i dro. Falle bod hynny'n egluro pam bod y cyhoeddwr Sion neu John Rhydderch o Amwythig wedi ymgymeryd ar gwaith heb ofyn i'r awdur sicrhau cefnogaeth tanysgrifwyr. Yn wir, ymhen ychydig o'r flynyddoedd, dechreuodd Sion Rhydderch ei hun gyhoeddi almanaciau'n cynnwys darnau hanesyddol sy'n amrywio o gronoleg y Beibl i hanes brenhinoedd canoloesol Lloegr a digwyddiadau yn hanes y Cymru, o ddyfodiad Brutus i Brydain hyd ladd Llywelyn a'n lliw ola yn 1282. Caiff y digwyddiadau ola hynny le blaenllaw yn rhan gyntaf y drych, sy'n llenwi tua 20% o'r gyfrol i gyd, ac yn olrhain hanes y Cymru o'i gwreiddiau honedig fel disgynyddion, Gomer, Mab Jaffet, Mab Noah, hyd farw Llywelyn yn 1282. Eto, mae'r naratif yn canolbwyntio'n benna ar y cyfnod rhwng conquest Prydain gan y Rhufeiniaid
a morwolaeth y brenin Arthur, ac yn rhuthro drwy oes y tywysogion mewn 7 tudalen yn unig. Mae pennod ola'r rhan gyntaf yn camu nôl i gyfnod y derwyddon ac yn trafod moesau'r hen Fritaniaid, a hefyd yr iaith Gymraeg, gan ddiweddu drwy ganu clodydd Dafydd ap Gwilym. Yn wir, cyflwyna'r iaith fel prif nod amgen y Cymru ar ddechrau'r llyfr drwy ddatgan i bod gweitha i holl helbulon a gorthryfderau yn gallu, mae'r dyfyniad ar y sgrin, ymffrostio yn hyn eto, ein gorchfygu gan y Rhufeiniaid a'r Saeson, yr un yn cadw ein llaeth ddechreuol, os nid yn berffaith gwbl, eto'n burach nag un genedl yn y byd. Mae'r pwysles ar yr iaith yn arwyddocaol. Pan dechreuodd ar y drych, dyma newydd ddod i werthfawrogi cyfoeth y Gymraeg fel cyfrwng menegiant oedd Theophilus Evans. Y cheir rhyw dinc arbrofol yn arddull y gwaith, a'i ddyled i'r iaith lafar yn ogystal ac i agweddau ar y diwylliant llenyddol y magwyd yr awdur ynddo. Iddo gyfieithu 2 waith byr o'r Saesneg cyn mynd ati i sgrifennu'r drych, dyna'r llyfr cyntaf iddo ei gyfansoddi o'r newydd yn y Gymraeg, gan gymeryd yn cam ymarferol i geisio coleddu'r iaith rhag yr esgeluso arni y cwynau amdano. Mae'r defnydd o'r Gymraeg yn ein hatgoffa bod amcan wladgarol yn ogystal â chrefyddol i ddrych y prif oesoedd. Yn wir, roedd y 2 amcan yn anatod yn chlwm wrth ei gilydd. Does dim syndod fod Theophilus Evans yn debyg i awduron o'i flaen yn ymfalchio yng ngallu'r iaith i gadw ei ffurdeb dros 1000 o flynyddoedd a mwy. Roedd ei phresenoldeb ar dudalennau'r llyfr felly ddolen weladwy rhwng y gorffennol a'r presennol. Mae gwedd grefyddol amlycach ar ail ran y llyfr sy'n dechrau drwy olrhain hanes cynnar Cristnogaeth ym Mhrydain, o ddyfodiad y ffydd gyda Joseph o Arimathea yn oes yr apostolion, hyd golli'r ffydd ddilychwyn honno wrth i'r Britaniaid gwybod sglyfaeth i eglwys o Rufain yn y 9fed ganrif. Sefyllfa a adferwyd yn y pen draw drwy'r diwygiad Protestanaidd a chyfieithu'r Beibl i'r Gymraeg yn yr 11fed ganrif ar 15. Mae gwladgarwch gwrth Saesnig yr awdur i'w glywed ar hyd y penodau hyn, yn arbennig yn y cyfeiriadau dirmygus at Awstyn o Gaer Gaint a geisiau ddwyn yr esgobion Britanaidd o dan ei awdurdod ac felly o dan awdurdod Rhufain. Ond mae naws a phwysles gweddill yr ail ran yn wahanol, a phenodau ola'r llyfr yn amddiffyniad o eglwys Loegr yn anad dim. Wrth i Theophilus geisio profi bod trefniadaeth a ffurfiau addoliad yr eglwys honno'n seiliedig ar drefn efengylaidd a sefydlwyd cyn i gatholigiaeth lygru'r eglwys. Yma golyga'r prif oesoedd yr eglwys fore, fel y darlunid hi gan a dyfynnu ysgrythu'r sanctaidd yr unig histori ddi-siomedig, sef sicr. Ymhlith y pynciau a drafodir yw gweinidogion yr eglwys, bedydd, y cymyn a moesau'r Cristnogion cynnar, gan bwysleisio eu perthnasedd cyfoes. Yn yr un modd a chybir ar y cyfle i nodi a dyfynnu na chaniatawyd i neb ymneilltio o'r eglwys, ac os rhyw ffanatig ar y fygau wneithir hynny, y fe a gondemnid allan o law. Arwyddocaol hefyd yw'r pwysles ar ei fudod y prif Gristnogion, y Cristnogion cynnar felly, i'r llywodraeth. Mae broliant yr hynafieithydd William Lewis o Lwynderw ar flaen y gyfrol yn mynd yn un syth at amcan i hawdur.
Ar ôl canmol Theophilus Evans am fod yn un cynta ers 5 neu 6 chanrif i sgrifennu hanes y Cymru yn Gymraeg, ac eithrio adroddiad byr gan y Puritan Charles Edwards, sef yn ei waith y ffydd ddiffiant. Pwysleisiodd fod gwaith Evans a dyfynnu yn cyfrannu nid ychydig i ddyrchafu gwybodaeth ac i hyfforddi dynion ynghylch a wir ffydd ar grefydd Gristnogol. Hynny yw, roedd cynnwys hanesyddol y llyfr yn rhan o'i bwrpas crefyddol ehangach, a the gweld y gwaith yn gynnyrch diwygiwr moesol a chrefyddol yn ceisio sicrhau iachadwriaeth i ddarllenwyr. Felly, yn debyg i'r weledigaethau'r bardd cwsg, mae'n waith crefyddol a didactig, gellid dweud. Fe atgyfnerthir hynny gan yr adnod o Salm 77 ar waelod wyneb ddalen y llyfr, sy'n darllen ystyriais y dyddiau gynt blynyddoedd yr hen oesoedd, lle mae'r salmydd yn ceisio cysur am drychinebau'r presennol drwy ddwy'n i gof weithredoedd da Duw yn y gorffennol. Ac yn ei ragair i'r darllenydd, mae'n tanlinellu bwrpas drwy ddweud fel y ganlyn am y rhan gyntaf ar hanes cynnar y Cymru, gan orffen y dan drwy ddyfynnu o rybuddion Moses i'r Israeliaid, os na fyddant yn ufuddhau i orchmynion a deddfe Duw, mae'r darn ar y sgrin. Yma y cewch weled bortread amlwg o ffrwythau pechod a'r gwahanredol affaith rhwng buchedd dda a dihirwch buchedd. Yma y cewch weled tra fuai'n hynafiaid yn gwneithir yn ôl y wyllus yr arglwydd, na thyciau ymgyrch un gilyn yn ei herbyn. Ond pan aethant i rodio yn ôl cynghorion a childynrwydd i calon ddrygionus, y dieithr ac oedd yn ei misg a ddringodd arnynt yn uchel, a hwythau a ddisgynasant yn isel. Mae amcanion crefyddol y gwaith yn helpu esbonio pam bod defnydd Theophilus Evans o Sieffre o fynwy yn helaeth ac yn frwdfrydig, eto'n ddethol dros ben. Ac felly ymhell o fod yn ymgais gyflawn i amddiffyn hanes Sieffre rhag i feirniaid. Heb fynd i fanylion, fe godwyd amheuon cynyddol ers yr 11th ganrif ar 15 oedd hanes Sieffre o frenhinoedd cynnar Prydain, o Brutus o Hil Gaer Troia, hyd Gadwaladr Fendigaid yn y 7th ganrif, hanes y gyfieithwyd i'r Gymraeg dan y teitl Brit y Brenhinedd, oedd yr hanes hwnnw yn ddibenadwy, neu yn hytrach yn greadigaeth dychymyg Sieffre neu i ffynhonnell honedig. Yn gyntaf, dilynau Theophilus Evans yr hynafieithydd Saesnig nodedig William Camden, awdur Britannia 1586, ac eraill drwy fyny bod y Britaniaid a'i disgynyddion y Cymru yn hannu o Gomer mab Jaffet, gan roi iddynt darddiad beiblaidd. Gan hynny, fe addasodd hanes Sieffre drwy bortreadu Brutus, nid fel concwerwr cyntaf Ynys Brydain, ond yn hytrach fel arweinydd dylanwadol diweddarach, a roesi enw i'r ynys ac y gafodd ei dderbyn yn frenin gan y Britaniaid, fwy na thebyg oherwydd iddo gyflwyno lefel uwch o wareiddiad, sef llythrennedd, adeiladu ac amaethyddiaeth. Priodolwyd iddo hefyd yr elfennau Groeg yn yr iaith Gymraeg. Yn ail, mae naratif y drych wedyn yn neidio ymlaen at goncwest Prydain gan y Rhufeiniaid, a dyfynnu oherwydd bod llawer o wir dysgedig yn amau gwirionedd ar hyn a adroddir am y brenhinoedd rhwng Brutus ac adeg y Rhufeiniaid.
A hyd yn oed pe bain wir, roedd yr hanes yn ddibwys, meddai Theophilus. Dyma enghraifft da o barodrwydd yr awdur i ymdrin â'i ffynonellau yn feirniadol, i ryw raddau o leia. Parodrwydd a adlewyrchir yn ei ddefnydd o weithiau hanesyddol a chynefieithol beirniadol ei dull gan ysgolheigion megis William Camden, Edward Llwyd, James Usher ac Edward Stillingfleet. Nad oedd ei ysgolheictod mewn gwirionedd mor ddwfn ac yr oedd yn ymddangos gan ei fod weithiau dim ond yn copio'r cyfeiriadau at ffynonellau eraill yn y gweithiau oedd wedi defnyddio. Serch hynny, mae'n amlwg i Theophilus Evans ddarllen nifer o ffynonellau canoloesol. Enghraifft a dychwelyd at naratif y drych i fod yn dal i ddilyn Sieffre o fynwy wrth adrodd digwyddiadau rhwng dyfodiad y Rhufeiniaid a goresgyniadau'r Saeson, tynnodd hefyd ar weithiau Gildas a Beda a ffynonellau eraill. Mae Gildas yn arbennig o bwysig yn hyn o beth, nid yn unig oherwydd yr wybodaeth a gynigiau, ond yn bennaf oherwydd ei ddefnydd yntau o hanes. Yn fynach ym Mhrydain yn y 6eg ganrif, roedd Gildas yn adnabyddus am ei waith Lladin de Excidio Britanniae, coll Prydain, gwaith sy'n esbonio goresgyniadau'r Anglo-Saxoniaid yn yr ynys fel cosb diw ar y Britanniaid am ei pechodau. Yn nwy ran ola'r gwaith, mae Gildas yn anerch brenhinoedd ac wedyn eglwyswyr Britanaidd ei oes, ac yn galw arnynt i wella ei buchedd rhag dioddef hyd diw, unwaith yn rhagor fel y digwyddau i'w cyndeidiau. Atgyfnertha i neges drwy ddyfynu'n fynych o'r Beibl, yn arbennig proffwydi'r Hen Testament, gan gymharu Britanniaid a phobl Israel, yn wir fe gyfeirir atynt unwaith fel Israel heddiw. Dyma Gildas felly yn patrymu hun ar broffwydi'r Hen Testament wrth alw ar ei bobl i edifyrhau. Doedd Theophilus Evans ddim yr awdur cyntaf yng Nghymru i droi am at y dyfynu Gildas, y Britwn digymar hwnnw a'r historiawr cywir o byd erioed. A'i ddehongliad rhagluniaethol o'r ffenol y Cymru. Bu hefyd yn ddylanwad pwysig ar Charles Edwards, awdur y ffydd ddyffiant, enghraifft. Yr hyn sydd angen ei bwysleisio yma fodd bynnag yw bod Theophilus Evans yn rhannu rhagdybiaeth Gildas bod ei hanes wersi pwysig i'r presennol, boed fel rhybydd neu fel ysbrydoliaeth. Gellir gweld hyn fel enghraifft o'r awydd i ganfod gorffennol defnyddiadwy, a usable past, a benthyca'r term y fathodd yr Americanwr Van Wyck Brooks mewn cyd-destun gwahanol iawn dros ganrif yn ôl, sef ymgais i ddewis a dethol elfennau o'r gorffennol mwyn creu gwaith newydd fydde'n ateb anghenion y presennol. Wrth gwrs, doedd dim byd anarferol yn hyn o beth. A chyfyngu'n sylw i'r cyfnod modern cynnar yn unig, gellid rhestru llu o weithiau hanesyddol a ganfu yn y gorffennol wreiddiau neu gyfiawnhad cyfoes dros safbwyntiau crefyddol a gwleidyddol cyfoes. Cymerwch hanes Lloegr swmpus cyfoeso'r hun Theophilus Evans a Protestant pybyr arall, sef Paul de Rapin-Thoiras, a gyhoeddwyd yn wreiddiol yn Ffrangeg rhwng 1724 a 1727, a'i gyfieithu i'r Saesneg yn fuan wedyn. Mae'r gwaith poblogaidd hwn yn cyflwyno hanes Lloegr fel stori o ymgyprus am ryddid, gan olrhain gwreiddiau i gyfansoddiad cymysg,
wedi ei seilio ar gydbwysedd rhwng y brenin a'r senydd, yn ôl i'r Anglo-Saxoniaid. Stori a gyrhaeddodd i Phenllanw yn chwyldro gogyneddus 1688 a orsyddodd y brenin Protestant, y Protestannau Gwilym o Oren a'i wraig Mary. Dyw'r dehongliad hwn ddim yn syndod, gan fod Rapin yn darllen y gorffennol yng ngoleuni brofiad personol fel alltyd Huguenot o Ffrainc a groesodd o'r iseldiroedd i Loegr gyda'r dŷ Gwilym fel yr oedd yr adeg honno, adeg y chwyldro. Mesur o'r gwahaniaeth rhwng hanesyddiaeth Cymru a Lloegr yr adeg hon yw bod y drych yn canolbwyntio ar y prif oesoedd at y cyfnod cynnar iawn, ac at ei gilydd yn anwybyddu datblygiadau gwleidyddol. Bod Rapin yn tain trafod tarddiad y Britaniaid ac yn derbyn i bod yn ddisgynyddion i Gomer, tra roedd Theophilus Evans yn sicr yn gadarn i gefnogaeth i drefn gyfansoddiadol y Brydain Fawr a greuwyd drwy Undeb ar Alban yn 1707. Ond nid dyna brif ffocws i lyfr. Fel y gwelsom, mae rhan gyntaf y gwaith yn symud yn gyflym o wreiddiau hynafol y Cymru at ei hanes yng nghyfnod y Rhufeiniaid, ac yn arbennig y canrifoedd wedi ymadawiaid y Rhufeiniaid a Phrydain, ac felly'n canolbwyntio ar y cyfnod ar ôl iddynt ddod yn Gristnogion, thema bwysig yn ail ran y llyfr. Golygau hynny fod modd dehongli hanes y Britaniaid a'r Cymru yn hermau rhagluniaeth y diw Cristnogol. Syniad creiddiol Evans yma, gan ddilyn Gildas, oedd mai y dyfynnu ar dop y sgrin yma, yn bennaf dim oherwydd digofaint diw arnom o ethrib, sef o achos a'n pechodau, gyrrwyd a'n hynafiaid i gyrraedd salaf yr ynys fel Cymru a Chernyw. Eto, gwelir tensiwn yn ei agwedd at gyfryngau cosb diw, sef y Saeson. Ar un llaw, yn debyg i Charles Edwards o'i flaen, roedd Evans yn derbyn bod Saeson y presennol yn welliant mawr ar ei cyndeidiau paganaidd. Yn wir, cawsant ei hachub mwyn gallu cyflawni'r amcan ragluniaethol o gynhyrchiad y fyny saint ac etholedigion yn enwedig wedi atgyweiriad crefydd, sef ar ôl y diwygiad Protestanaidd. Ond achubaeth Theophilus Evans hefyd ar y cyfle i ladd ar y Saeson. Dylid ychwanegu nad oedd gwrth-Saesnigrwydd o'r fath yn anarferol ymhlith eglwyswyr Cymreig gwlatgarol i'r oes. Dyna chi'r ysgolhaig Moses Williams, Vicar Llanwenog a Dyfynog y bydd Theophilus yn gurad iddo yn gyfnod, mae'n pregeth i Gymru alltid Llundain yn 1717, y flwyddyn ar ôl cyhoeddi'r drych, yn rhybuddio rhag peryglon Saesnigeiddio ac yn annog y Cymru i ymfalchio fwy yn ei hiaith a'i gwlad. A dyfynnu, mae ar y sgrin, rhag i rai o epil y genedl ormesol honno y ddygodd Loegr eisoes oddi arnom, ddwy'n Cymru hefyd, yr un ffunud, ac felly mewn amser ddifethan henw ni oddi dan y nefoedd. Sylwer ar y cyfeiriad hwn at oresgyniadau'r Anglo-Saxoniaid, pwnc a drafodwyd yn helaethach yn y drych wrth gwrs. Yno fodd bynnag, darllenwn fod y rhan fwyaf o'r Britaniaid wedi ffoi i Lydaw mwyn dianc rhag y pla melyn, ac felly a dyfynnu nid trwy nerth arfau na thrwy gyfrwystra chwaith, cymaint oedd ei hystryw drwg, y darfu i'r Saeson o'r esgyn Lloegr. Eithir yn unig trwy ddamwain, sef oherwydd fod y wlad yn wag o drigolion. Dehongliad yn gyson â chosb diw a wrthodau roi unrhyw ogoniant
i'r Saeson. Ar y llaw arall, mynaeth Theophilus Evans bod y brenin Arthur wedi amddiffyn y Britaniaid yn wrol ac yn cysau, wedi dyfynu yn cysau y Saeson yn ddiragrithiol. A hynny ydy o'r achos ei bod hwy yn ceisio lladd ei enw, sef enw Arthur, pan fethu arnynt ladd i berson. At hynny, roedd y Cymru wedi parhau i ddefnyddio cyfraith Hywel Dda, tan o'r ysginiad Cymru gan Edward y Cyntaf a dyfynu, mae hynny ar y sgrin, ymha amser y dycpwyd a'n hynafiaid trwy ddichell a phalster tan gyfraith Loegr yn gyntaf, sef wrth i'r brenin gyflwyno i fab newydd anedig i'r Cymru yng Nghanarfon yn ateb i'w cais am dywysog na wyddau air o Saesneg. Os oedd dehongliad rhagluniaethol Theophilus Evans o hanes yn priodoli fan drwy gynnu aflwyddiant y Cymru i'w bechodau, roedd hefyd yn ei portreadu'n bobl yr oedd Duw wedi gwarchod gweitha gormes cymydog nerthol. I gloi, ydy mae drych y prif oesoedd yn waith hanes, cyfeirir ato droion yn y testun fel history. Ond hanes cymhwysol y geir ynddo, sy'n defnyddio'r gorffennol at ddibenion cyfoes, sef hyrwyddo amcanion eglwyswr a Chymro gwlatgar yn y 19fed ganrif. Bod rhai elfennau beirniadol ynddo, prin bod y drych yn bodloni disgwyliadau hanes beirniadol modern. Hyd yn oed ganrif a hanner yn ôl cafodd ei wfftio fel nofel gan yr hanesydd Gweirydd a Pris. Eto, na fyddwn ni'n dadle y dylen ni lynu wrth ddehongliadau Theophilus Evans, mae drych y prif oesoedd yn fodd i'n hatgoffa o'r cwlwm anatod rhwng y presennol a'r gorffennol wrth sgrifennu hanes. Mae'r awydd i ganfod gorffennol defnyddiadwy yn fyw o hyd, ac wrth gwrs yn ddadleuol wrth i unigolion a sefydliadau gwahanol gynnig dehongliadau gwahanol o hanes sy'n adlewyrchu safbwyntiau ideolegol a gwleidyddol penodol. Nid oedd Theophilus Evans y cyntaf na'r ola i apelio at hanes mwyn cyfiawnhau ar gyhoeddiadau a gobeithion ar gyfer y presennol. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr Athro Huw. Da ni wedi cael gledd arall, a mae'n hynod o ddifyr dydy meddwl am sut mae agweddau gwleidyddol, llenyddol, crefyddol i gyd yn plethu, a sut hefyd mae rhai agweddau wedi newid dros yr amser a rhai agweddau ddim wedi newid. Felly, diolch yn fawr iawn i chi. Mae gynna ni 2 gwestiwn wedi dod i fewn, a mae gynna i ofyn i chi ymateb yn fyr, achos dydyn ni'n eisiau mynd lot dros hanner ar wedi 11, ond cwestiwn cyntaf ydy, i ba raddau ydych chi'n meddwl i ddimensiwn crefyddol y drych gael ei adnabod gan y Cymru'n ddiweddarach? Mae hwnna'n gwestiwn da iawn. Dwi'n cael yr argraff mae'r hanes a'r y ffordd oedd wedi cael ei sgrifennu, y ffaith bod hi'n waith difyr i'w darllen, a bod hi'n ffordd yn porthi balchder y Cymru yn yr hanes oedd y peth pwysica. Mae'n anodd dweud, ond mae'n drawiadol, a mae angen meddwl rhagor am hyn, bod yna dipyn o fwlch rhwng cyhoeddi'r gwaith gwreiddiol, y 2 fersiwn, a thwf i boblogrwydd. Hynny, mae'n rhyw hanner canrif, dwi'n meddwl, mae twf yn dechrau yn 1790au, a mynd reit trwy'r 4th ganrif ar 15, a felly, dwi'n meddwl, mae'n amlwg yn cael ei ystyried bennaf fel gwaith hanes, a mae
mewn ffordd un o pethau ni trio pwysleisio, mae dros hanner y gwaith yn ffordd yn delio ar eglwys yn benodol, a mae hynny dueddol yn cael ei anghofio. Ond, a bod yn onest, heb astudio'n fanol yr ymateb, allwn ni ddim ateb hynny. A dwi'n gwybod mae Robin Chapman wedi sgrifennu erthygl ddifyr iawn yn trafodion y cyfredorion ar yr ymateb i'r gwaith yn y bedwaredd ganrif ar 15, ond pwysleisio y gweddau llenyddol ar y gwaith yn fanna a diddordeb yn yr awdur. Ond yn fras, rhaid i fi dod i'n mhen ar y blocs yn ei dweud ta'r hanes, yr rhan gyntaf oedd yn y pelio fwyaf. Diolch. A wedyn, cwestiwn olaf, cofiwch bawb, mae'r link i'r paned y clonc wedi cyrraedd eich inboxes chi a hefyd mae'r chat. A wedyn mae yna gyfle i chi drafod bellach yr cwestiynau yma i gyd. Ond un cwestiwn olaf, soniwyd am ddehongliad chwigiaidd o hanes yn y 19fed ganrif. Oes elfennau chwigiaidd i ddrych y prif oesoedd neu ai toriaeth sy'n gyrru'r dehongliad o hanes? A diolch yn fawr iawn i chi am y ddarlith. Wel, dwi'n meddwl mwy na thebyg bydde Theophilus Evans wedi weld ei hunain yn torri yn fwy na wedi. Mae'n geidwadol iawn. Os oes amser. Adeg yr ail argraffiad, mae'n sgrifennu llythyr Saesneg at y Gentleman's Magazine yn dadle bod hanes yr Indiad Cymraeg a Madog a phethau yn profi hawl Prydain Fawr i America ac yn lladd ar Sbaen. A mae'n gorffen gyda dyfyniad Britain Strike Home, oedd yn gan boblogaidd blatgarol ar y pryd. Ond na, dwi'n meddwl ar pwysles ar i fuddod y llywodraeth. Dwi'n meddwl at ei gilydd. Dwi'n siŵr bod y dehongliad mor amlwg yn y gwaith, ond mae'n y syniad o bod chi'n gallu ymfalchio yn y Cymreigdod ar un pryd bod yn driw iawn i'r gorod. Yn debyg i Ellis Wyn mewn ffordd. Mae'r agweddau yma'n gyffredin iawn ar y pryd. Diolch yn fawr. Wel, dwi'n mynd i ofyn i pa chydig Dyfrig Lloyd wan, a mae'n mynd i ddweud gair i ddiolch i'r siaradwyr. Diolch, Dyfrig. Diolch, Manon. Wel, mae'n fraint gen i ar rhannu gyd i ddiolch i Dr Cynfal Lake a hefyd yr athro Hugh Price. Mae gwerthonestru a taflu drych dros ddoi waith hollbwysig yn hanes ein llenyddiaeth yng Nghymru a hefyd crefydd. Mae rhaid cyfaddau pan dwi'n meddwl am Ellis Wyn, yr unig peth o'n i'n gwybod amdano cyn heddi oedd bod ei enw'n ymddangos uwch ben emyn yn y mynner eglwys y fi yw'r atgyfodiad mawr. Ond mae cael yn atgoffa o'r barf cwsg wedi sbardino fi i fynd i chwilio am y cyfrol. Ac yr un peth gyda'r athro Hugh Price. Bydden ni wedi bod wrth y modd i fod yn prifyn bach ar y wal yn gwrando ar Theophilus Evans a Williams Pantycelyn yn trafod crefydd. Ac eto mae gen i'r gyfrol Drych yr Oesoedd a chi wedi dysbardino fi i fynd i chwilio amdano ac i'w ddarllen. Beth sydd wedi taro fi yn ystod y cyfres o cyflwyniadau yn ystod y misoedd diwethaf yw'r ffordd mae dylanwadau a syniadau mawr yr eglwys Gristnogol ar y cyfandir trwy gweithiau yr awduron hyn wedi cael ei trosi i'r Gymraeg ac hefyd i'r gyd-destun Cymreig. Ac wrth edrych yn ôl, dwi'n mynd i dal gafel ar y gorffennol defnyddiadwy i chwilio am yr hyn y trysforau allwn fod o gymorth i ni yn ein gwaith ni heddiw. A gai jyst dweud gair o ddiolch hefyd i bawb sydd wedi bod yn y cefndir yn trefnu y gyfres hon a hefyd yn gweithio mor ddiwyd i cael cyflwyniadau mor greinus ac yn wir fe edrychwn ymlaen at yr ail gyfres. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr, Dyfrig. Hefyd, swn i'n cyfeddach chi wybod, da ni wrthi yn paratoi ar gyfer yr ail gyfres. Gobaith ni ydy, fydda ni wedi trefnu tair noson ddegwyr, chos da ni wedi darganfod bod dyddiau Sadwrn yn mynd i fod bach yn anodd yn mis Hydref, felly da ni'n bwriadu cynnal tair noson yn union y peth ar sesiynau da ni wedi bod yn gael ar fory a Sadwrn. A da ni ddim wedi medru landio cweit ar siaradwyr ar y themau, ond dwi'n gwybod yn y cefndir bod yna lot o waith wedi bod yn mynd i fewn i hynna. Os da ni'n medru cael y siaradwyr da ni isio
cael ar themau da ni eisiau cael, mi fyddwn ni'n cael gwledd arall yn ystod y tymor nesaf hefyd. Felly, edrychwch allan am yr e-bost ac am y gwybodaeth ar y cyfryngau cymdeithasol. Jyst un neu ddau o beth eraill hefyd. Mae yna gyfres o fideos ar y funud a gwebinara hefyd ar yr gyfrol gorchwylwyr ffyddlon, sef yr cyfres o bapurau mae'r Comisiwn Athraweithol wedi tynnu at ei gilydd ynglyn â'r weinidogaeth. Felly mae croeso cynnes i ba unrhyw un ddod i'r trafodaethau yna. Mae'r gwybodaeth ar yr wefan yr Eglwys yng Nghymru. A mi rydyn ni hefyd yn cynnal sgwrs yn y Gymraeg ynglyn â'r cyfres yma hefyd. Felly, croeso cynnes i chi ddod i hwnnw. Ar nos Lun, yr 11 o Fehefin am 7:00, mae gennym ni gweminar yn y Gymraeg. A fel arall, yr unig beth sy'n ei ddeud ydy diolch o galon unwaith eto am gefnogi hyn. Mae hyn wedi bod yn dipyn o weledigaeth mwyn i ni fedru cyfoethogi ein dealltwriaeth o'n treftadaeth ni yn hanes ni o fewn yr Eglwys yng Nghymru. A da ni'n ddiolchgar iawn i'n siaradwyr sydd wedi dod a wedi rhannu gwybodaeth gwerthfawr iawn efo ni. Felly diolch o galon i'r ddau na chi bore yma, ond hefyd drwy'r y gyfres i gyd. A gobeithio fedrwn ni gael sgwrs efo chydig ohonoch chi yn y paned a clonc drosodd os wnewch chi clicio'r Zoom link sydd yn y chat neu ydych chi wedi cael drwy e-bost, wedyn gobeithio gawn ni eich gweld cael eich cwmni chi'n hwnna hefyd. Diolch o galon hefyd i Siôn Aled am y cyfieithu. Ond yn benna, diolch yn fawr iawn i chi gyd ac i'r cyfranogwyr ac edrych ymlaen i'ch gweld chi yn ystod yr Hydref gobeithio.